Kaon ka lang, mangka idol. Unas tanan idol, shout out sa akong mga followers sa pag-share at pag-like sa akong video idol. Maraming salamat idol. Oh, makaon na ka lang ba mangka idol oh. Idol oh. Hmm. Hmm. Ah, guwapo idol. Idol oh. Lawan natin idol kung tamis. Ah. Ah. Oh, idol oh. Oh. Hmm. Hmm. Oh. Hmm. Tamis ayun. Hmm. Tamis idol. Sakto ang pagluto idol oh. Hmm. Hmm. Kain idol, kain. Hmm. Tamis ayun, tamis. Hmm. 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 Ayun oh. Hmm. Ako pa idol oh. Forma pa idol oh. Madto ka idol sa uma. Amo ni idol nga pormahan idol basta magadto sa uma idol oh. Amo ni pormahan idol. Hmm. Hmm. Amo si na idol. Kan idol. Bye-bye. Okay kayo.